kembali lagi to my channel. Jadi hari ini aku bakalan membuat squishy package from bukan sih, tapi aku from beli berapa nggak tahu, soalnya mama aku yang beli. So ya, ini nama aku ya, Cecilia. Jadi squishy package ini from Jakarta. Dan ini ada resinya, aku nggak bohong. Ini resinya ya. So ya, ini resinya. Ya. So ya, ini belakangnya. Cute banget. Ini dari JNE. So ya, bakal aku buka dari ini resinya. Nggak usah deh. Jadi ini sudah aku buka. Jadi ini from Kawaii Squishy. Ini cute banget dari sini belakang sampai sininya. Tapi depannya enggak ya, karena ada nama alamat aku dan nama aku. Tuh, ini itunya packaging. Aku nggak tahu ininya apa, atau nomor telepon I think atau bukan. Tapi aku nggak tahu. So ya, langsung aja kita buka ke squishy-nya. Ya, jadi aku nggak lihat dulu. So, ya. Aku takutnya itu kayak terbuka gitu. So isinya ini, kalau kelihatan sebentar, kurang kayaknya. Kalau kelihatan ya, iya. Jadi bakal aku ambil itunya, kertas namanya gitu. Ini kan karena ada jarum-jarum gitu, jadi aku takut gitu. Cari sini gitu. So yeah. Jadi ini dia. Rupanya aku beli 3 squishy. Ya, kalian udah tahu ya. Jadi harga yang pertama 65.000, harga kedua 25.000, harga ketiga 55.000, 10%, jadi 130.000, ditambah ongkirnya 28, jadi 158. Kenapa aku tanda di sini tuh kayak mahal ya? 173. Aku nggak tahu ini apa 173 nya. So, ya. Maaf kalau aku di sini bagian ini aku alay. Dan aku nggak sombong gitu buat squishy ini, cuman buat squishy package itu enak banget. Dan ini my first squishy package dari kawaii-squishy.ind. Jangan lupa kalian follow Instagramnya. Oke. So ya, wanginya belum kecium sih, kayak wangi ini sih tempat ini. Jadi oke, bakal aku ambil dari itunya, kayak ada stiker kata-kata itu. Oh iya, ini stikernya cute banget. Nanti aja deh. Ini logo tempatnya. Ya, ini bakal aku tunjukin sebentar ya. Oh ya guys, aku nggak lihat ya, aku benar nggak lihat, cuman mau lihat di kawaii-squishy.ind. Ini kawaii squishy itu kan nggak fokus sih ya, sorry banget. Jadi aku lagi buka Instagram, aku cuman kasih tauin apakah pas atau enggak gitu, nggak bermaksud apa gitu kan. Kalau aku tempel di tempat squishy collection aku. Jadi yaudah, aku nggak usah bukain karena kayak loadingnya itu internetnya lama. So ya, aku nggak dapet ekstra karena nggak lebih dari 100 gitu. Ini wishlist aku banget dari dulu, dan aku dapet ini. Aku sebenarnya pengen dapat tagnya tapi nggak dapet.
wanginya tuh kayak wangi roti gitu, kayak roti vanilla gitu. Jadi kalau wangi seperti itu. Ini wangi banget kayak roti ya. Ini ada ball chainnya warna pink. Jadi ini squishy-nya. Oh my god, super soft. Ini squishy-nya, jadi aku bakal zoom aja ya. Ini agak slow rising. Slow sih, tapi nggak slow squishy tuh. Tapi ini squishy-nya tuh fun to squish, karena itu dia big gitu. Jadi enak banget di squish. Amazing banget tau ini squishy-nya. Cute juga. Maaf kalau durasinya lama. So next, aku udah, oh ya ini keris packagingnya ya, kayak udah keramput gitu. Jadi aku bakal rapikan. Oke, packagingnya. Wih, ini squishy-nya juga nggak wishlist sih, tapi ya dibalikin nggak apa-apa ya. Oh ya, tadi ini namanya apa ya? Jumbo Rilakkuma Love. Ini Jumbo Rilakkuma Love. Kalau ini drizzle ya. Croissant with drizzle. Ini nggak kalah slow rising ya. Ya nggak apa-apa ya. Ya aku belum buka. Ini wanginya sama deh pokoknya, kayak gini. Beda deh. Ini wanginya kayak, aku nggak tahu. Yang punya squishy ini komen down below apa namanya. Oh iya, yang squishy ini aku bukan bermaksud pamer dan nggak sombong. Ya aku udah kena ini. Kalau aku cek apakah masih dijual. Ada yang dari pabriknya yang crack gitu. Jadi ya aku udah ada ini nggak apa-apa deh. Oke, next squishy yang terakhir ini big banget. Wow, it's the big. Ini udah kosong. Ya, jadi aku beli Jumbo Capybarasan. Ini cute banget. Ini sama kayak gini tapi beda-beda rasa gitu. Ini kayak vanilla tapi dia kayak ada rasa kayak apa ya, nggak tahu. Oh iya ya, aku belum squish di packaging. Ya deh, aku squish dulu ya di packaging. Ya. Ini big banget tau. Jadi ini harganya tadi yang aku beli itu ya, itu urutannya ya. Aku ada ini, aku kira ini dapat tagnya loh, ternyata enggak. Karena ini soft banget. Di sini soft banget tau. Dan iya. Ini ada defect nggak ya? Soalnya crack ya kan? Nggak ada kayaknya. Kalau squishy ini kayaknya nggak ada crack. Kayaknya ada deh. Ini kayak tergaris-garis gitu. So thank you so much kawaisquishy.ind. Ini aku dapat 3 squishy. Ini by the way bukan ekstra ya, tapi aku beli. Oh my god, ini my first
squishy package. So thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to our channel. Subscribe itu gratis loh. Jadi cara subscribe itu misalnya ada tombol merah di nama channel aku, yaitu Cecilia Melanie Putri. Dan sampingnya itu ada subscribe atau berlangganan. Kalian klik aja jadi tombol abu-abu warnanya. Dan ya, dan nanti kalian buat loncengnya di situ. Ya. So makasih ya yang udah subscribe channel aku. Jadi ya, thank you so much kawsquishy.ind. Dan ini belakangnya cute juga. Ini kalau nggak salah bakal aku simpan di kotaknya. Tapi ya enggak deh, nggak bakal aku simpan. Karena langsung aku buang. So yeah, bye guys.